आला का बाहेर? और उनका कैसे? खिडकी तोड, खिडकी, खिडकी। नाही, नाही, त्याला खिडकीतून जागा निघाल। खिडकीतून जागा आहे। Ripengrang, da·o na·song je video-ni clips-ko niahachim ba nikahachim ian da·al ong·a, da·al nimina agangenchim ong·ode 16 June 2025, Sombar salo ia a·sel ong·aha. Demo train-o ia a·sel ong·aha ineba niksona gita man·enga. Uan down to-ni Pune-ona re·gipa train ong·achim. Maini a·sel ong·aha, uan short circuit-ni a·sel. Train toilet-o wa·al kamahachim. Aro saksa ua toilet-on dongachim. Maiba dake lock ong·e inenba niksona gita man·enga. Chong·motin toilet-o lock ong·enba dongachim, do·gakoba on·na gita man·jachim. Indiba passenger-rang, ka·donggipa manderang ua toilet-o donggipa mandeko naljokatna man·aha inenba kobor parakataniko on·aha. Manderangde mamingba ong·arangde dongja inenba kobor parakataniko on·aha. Indiba ua mandeko naljokatna gita man·jagenchimode, do·ga chipgripe donggipa mandeko jokatna gita man·jagenchimode haida ua mandede haida sinaba gnangchim inenba niksona gita man·enga. Indiba public-rang ba passenger-rang ua mandeko naljokatna gita man·aha. Ripengrang, da·alba anga na·songna rasongko niani, an·tangtangni rasongko niani gimin ra·baenga. Jekon 28 June 2025-ode kal·chongmotaigenok, ia jaon kal·engaha 28 June-o. Uni gimin na·song jerangan ra·kujachim, na·song sakanti ra·na gita man·gen. An·tangtangni rasongko nina gita man·gen. Kingsa ong·oba, buksa ong·oba, bukgni ong·oba, jedake na·song ra·na gita ska an·tangtangni skani gita ra·emingna an·tangtangni rasongko nina gita man·gen. Ian Chirongdik self help group-ni baljek a·galo ong·atgipa chong·motin jingjalo ong·atgipa ong·enga. Ticket-ni damde 100-san. Aroba na·song buksa ra·genchim ong·ode 1000 on·na gita nanggen. 1000-o. Uninba na·song buksa ra·genchim ong·ode king 13 ticket-ko man·gen aro book number donggen. Maina book-niba price donga ripengrang ne. Uni gimin na·song jerangan an·tangtangni rasongko nina gita skachim nibo, 100-chi an·tangtangni rasongko nibo, haida na·a pickup-ko man·aba donga, haida Thar-ko man·aba donga. Uni gimin na·song sakantin jerangan ra·kujachim, angoniko na·song ra·na gita man·gen. 28 June-ode kal·engjok ripengrang ne, da·ode anga price-ko na·songna aganetenga. Coupon price-de skanggipana Mahindra Thar, gnigipana Royal Enfield, gittamgipana Maruti Baleno Delta, brigipana TVS Apache, bongagipana Alto K10, dokgipana Hero Xpulse, snigipana Mahindra Pickup 4x4, chetgipana TVS Ntorq, skugipana Yamaha MT-15, 11-gipana Mahindra Scorpio. Aro jerangan na·song book ra·achim book price-ba namen namaiade ne ripengrang. First-gipana Himalaya bike, gnigipana TVS Ntorq, gittamgipana TVS Pro. Iade book price ong·enga ne ripengrang. Uni gimin jerangan na·song ra·na gita skachim ra·na gita man·gen. 1 house-oni 5 house-ona donga iade ne. 1-oni 5 house-ona donga. Mai house-ko nangachim angna na·song contact ka·ataibo, aganataibo, na·song online je biaponiba na·song dongarin ra·na gita man·gen. Noko dongarin mamingchiba ong·katna gita nangjawa. Na·song je biaponiba Garo Hills-niba ong·jamaina, Assam-niba ong·jamaina, ori dingtang dingtang state-niba ong·jamaina, na·song noko dongarin na·song ia ticket-ko brena gita man·gen online. Na·song jerangan brena gita skachim WhatsApp number-ko anga on·ataha. Ta·rake na·song contact ka·bo.